Hello, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ October ha pa 20 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, nuˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 21 hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon mawˇ jeˬ htaꞈ shaw hpoˆ leh G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ g'awˇ ve chaw lehˬ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ hk'a gaˬ nyi mawˬ tuˬ loˍ ve, haˍ g'awˇ jaˇ ve, teˇ nyi po teˇ nyi ceh g'aˇ ga caˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ nyi kuiˬ awˬ hk'aw lo, teˇ nyi awˬ pon ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi g'a caˇ tuˬ yaꞈ nyi ca ve, yawˇ aꞈ kehˉ a cehˇ hkeh ve haˍ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ naˉ, oˇ teˇ hpaˍ k'o, teˇ shiˉ awˬ pon teˇ shiˉ dawˇ nyi ve ceˇ, teˇ shiˉ ca g'a ve ceˇ, teˇ shiˉ hk'a leh caˇ le, teˇ shiˉ awˬ pon teˇ shiˉ dawˇ nyi ve ceˇ. Ha pa hpfuhˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ k'o, teˇ ha pa awˬ pon teˇ ha pa ceh tiˉ dawˇ mawˬ ve, chi teˇ ha pa g'a ve ha pa hpfuhˇ chi hk'awꞈ nawˉ teˇ ha pa ha pa hpfuhˇ htoꞈ htaˇ hk'a gaˬ, yuˬ htaˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, caˇ lawꞈ dawꞈ lawꞈ tuˬ pon shawˍ nyi shawˍ yehˇ ve ceˇ. Chi aꞈ kehˉ ceˇ naˇ leꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, teˇ hk'awꞈ awˬ pon teˇ hk'awꞈ dawˇ nyi ve, chi hk'awꞈ muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ, chi hk'awꞈ ca kuiˬ g'a kuiˬ, chi hk'awꞈ ca ve chi hk'awꞈ caˇ lawꞈ ve, teˇ hk'awꞈ ca ve teˇ hk'awꞈ caˇ lawꞈ ve k'oˆ ve teˇ moˍ kaꞈ cawˬ ve hk'e le. Paw sha jaˇ ve sha hteˇ teˇ hpaˍ k'o hk'aw leh, laˬ tuˬ ve 10 hk'awꞈ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve, laˬ tuˬ ve 15 hk'awꞈ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve, oˇ hk'e te dawˇ nyi leh kanˉ te ve yoˬ. Dawˇ nyi ve oˇ hk'e cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ uiˍ jaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ saˍ laꞈ geh laˬ leh ca na ca k'oˆ piˇ la ve, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ chi teˇ pawˆ lehˬ liꞈ henˇ ve pa taw ngaˬ cuˇ yiˍ g'a laˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve, nawˬ cuˇ yiˍ g'a k'o a htoꞈ ma te tuˬ le. Ngaˬ shiˍ ve cuˇ yiˍ leh ngaˬ kanˉ teˇ maˬ te tuˬ yoˬ k'oˆ ve, nawˬ kanˉ k'awꞈ te peuˬ, kanˉ chi leuˉ leh uiˍ la tuˬ te tuˬ yoˬ k'oˆ ve, uiˍ la tuˬ te peuˬ k'o, kanˉ chi chi company lonˉ company lonˉ hpehꞈ la htaˇ, bawˇ liˇ shaꞈ lonˉ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ te tuˬ yoˬ k'oˆ ve, oˇ hk'e te g'a-oˬ k'o, leuˉ leh uiˍ tuˬ leuˉ leh uiˍ tuˬ k'awꞈ te uiˍ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve, k'awꞈ te uiˍ leh hk'a biˇ hpehꞈ la-oˬ k'o, oˇ ve hk'aw shehˍ yaꞈ k'oˆ ve mawˇ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'awꞈ hawˇ baˬ leh, ngaˬ hpu hk'a biˇ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve, hpu hk'a biˇ g'a-oˬ k'o, hpu hk'a biˇ g'a k'o teˇ nyi le maˇ dawˇ maˇ haˍ ve hk'aw caˇ chehˇ zuhꞈ chehˇ pyawˬ chehˇ ve yoˬ k'o, teˇ nyi le maˇ dawˇ maˇ haˍ caˇ chehˇ zuhꞈ chehˇ pyawˬ chehˇ peuˬ-aˉ k'o, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o suh tuˬ yoˬ k'oˆ ve, suh peuˬ k'o, nawˬ suh peuˬ k'o k'oˆ piˇ na, chi teˇ pawˆ gaˬ leh k'awꞈ hk'awꞈ maˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ca taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve dawˇ nyi kuiˬ awˬ hk'aw lo, haˍ g'awˇ ve chaw k'o teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ceh tiˉ dawˇ gaˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o teˇ shiˉ awˬ pon teˇ shiˉ tiˉ gaˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o teˇ ha pa awˬ pon teˇ ha pa, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o teˇ hk'awꞈ awˬ pon teˇ hk'awꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o 10 hk'awꞈ awˬ pon dawˇ gaˬ kaꞈ hk'aˬ ma dawˇ gaˬ leh gu gaˬ gu. Oˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ chi htaꞈ hpaˆ daꞈ leh oˇ teˇ caꞈ naꞈ hk'aw lo k'ai tuˬ ve hk'a gaˬ maˇ dawˇ mawˬ leh maˇ dawˇ gaˬ leh maˇ gu leh a shaꞈ maˇ teꞈ puiˉ k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ te maˍ taˍ ve awˬ lawn, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 6 leh 21 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ yawˇ hui htaꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ piˇ leh k'oˆ ve, Paw sha paˍ teˇ g'aˇ yawˇ hui ve miˬguiˬ daꞈ leh awˬ shiˍ g'a maˇ jaˇ ve yoˬ. Paw sha paˍ oˇ ve yawˇ ve nyi ma hk'aw chi hk'e dawˇ ve, Ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Ngaˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htaꞈ keu taˍ kuiˬ maˇ k'awꞈ cawˬ peuˬ leh yawˇ dawˇ ve, Ngaˬ chi hk'e te tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve caˬ ciˇ yehˬ teˇ hpaˍ hpaˆ baˬ leh, leuˉ leh uiˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve caˬ shiˍ leh mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ keu taˍ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ ve nyi ma htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nyi ma-oˬ, nawˬ lehˬ laiˉ hk'awꞈ awˬ pon mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shaw hpoˆ taˍ peuˬ. G'a jehˇ chehˇ-oˆ. Hk'a dehꞈ caˇ chehˇ dawˬ chehˇ-oˆ. Ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Chaw luˇ paˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ kaꞈ nawˬ ve co ha htaꞈ ngaˬ yuˬ hk'awꞈ ve k'o, ngaˬ yuˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh nawˬ shaw hpoˆ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ a shu ve mawˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ leh G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ g'awˇ ve chaw lehˬ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ma cawˬ leh, hk'aˬ ma paw sha leh, hk'aˬ ma mawˇ jeˬ htaꞈ haꞈ shaˉ taˍ kaꞈ, G'uiˬsha hpawˇ lo teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te taˍ ve k'o, saˍ laˇ k'o peu-eˬ ve yoˬ. Mawˇ jeˬ chi kaꞈ nuˇ kaˬ lo maˇ k'ai gaˬ ve ceh tiˉ meh, yawˇ ve co ha kaꞈ, yawˇ ha awˬ pon kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te ve pa taw, oˇ paˇ teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ kaꞈ g'a tuˬ maˇ cawˬ. Paw sha ve chaw luˬ paˍ awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa ngaˬ hui htaꞈ te maˍ taˉ laˇ ve, chaw luˬ paˍ chi teˇ g'aˇ hk'e le ngaˬ hui yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ yuˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ maˬ, yawˇ lehˬ a shu yawˇ awˬ to awˬ peuˬ k'o, maˇ nyi mawˬ ve chaw yoˬ. Ti mi kaꞈ daꞈ ve awˬ shiˍ awˬ nu g'a maˇ jaˇ, mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve hk'aˬ hk'e te tuˬ hehˉ k'oˆ ve ngaˬ mawˇ ceh teˇ hpaˍ meuꞈ ve chaw htaꞈ caˍ piˇ tuˬ, shu htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ, ga piˇ tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon yawˇ maˇ dawˇ nyi. Ngaˬ ve mawˇ jeˬ chi teˇ hpaˍ chi ma ma ve chi ngaˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ hehˉ. Ngaˬ ve ti mi, ngaˬ ve mawˇ jeˬ, ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'awꞈ yaˇ maw chaweh pon hk'a dehꞈ shaw hpoˆ taˍ. Ngaˬ, ngaˬ, ngaˬ ceh tiˉ yawˇ, yawˇ aꞈ ceh tiˉ mawˬ ve shu htaꞈ maˇ mawˬ. Awˬ pawˆ chehˇ ve chaw kaꞈ maˇ mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ hk'a gaˬ yawˇ maˇ dawˇ gaˬ, maˇ nyi gaˬ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ, a hk'e le ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ceh nyi mawˬ ve maˇ hpehꞈ tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ maˍ laˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 20 maˬ awˬ hk'aw lo, Ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve htawˇ, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ yawˇ canˇ ve k'o, yawˇ lehˬ heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ mawˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, maˇ mawˬ jaw ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te haꞈ hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ ve tiˉ mawˬ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ mawˬ ce. Awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ mawˬ k'oˆ lehˬ, G'uiˬsha haꞈ k'oˆ ve chaw maˇ hpehꞈ g'a. Paw sha ve chaw luˬ paˍ chi kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Yawˇ mawˇ ceh tiˉ yawˇ mawˬ ve, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw maˇ nyi mawˬ. Awˬ leh meuˇ yawˇ ve co ha sho laˇ k'o, yawˇ ve mawˇ jeˬ chi awˬ yawˇ htaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon te piˇ maˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ peuˬ k'o, chaw aꞈ maˇ nyi mawˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ leh meuˇ shiˉ maˇ daꞈ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yawˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chaw, yawˇ lehˬ chi miˬguiˬ htaꞈ ponˬ e leh maˇ nyi mawˬ puiˉ-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw hpehꞈ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ ve chaw biˇ, chaw hpehꞈ tehꞈ hpehꞈ na leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon biˇ k'o peu-eˬ ve yoˬ. Suh ve oˇ paˇ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ nyi ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi maˇ laˇ-oˬ hkawˇ g'a k'oˆ ve k'o, mvuhˬ tawˆ mvuhˬ kuiˇ ve hk'e k'oˆ ve le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ngaˬ hui mvuhˬ tawˆ mvuhˬ kuiˇ ve hk'e k'oˆ k'o, mvuhˬ k'oˆ ve chaw chaw kaˬ lo tawˆ k'o lehˬ, chaw kaˬ lo ceh kuiˇ ve teˇ kaiˬ kaꞈ maˇ gaˬ-o ve yawˇ k'ai maˇ puiˉ. Chaw tawˆ chaw kuiˇ ve chaw uiˍ la, chaw paw chaw uiˍ la, chaw ceh suh ve chaw ceh mehˍ ve a shu kaꞈ maˇ shiˍ. Chaw yaˇ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo ceh paw la leh miˬguiˬ hk'oˆ ceh hk'e ceh peu-eˬ tuˬ ve yoˬ k'o, to nuˇ to shaˆ hk'e ceh hpehꞈ pa taw teˇ g'aˇ hk'e te-e ngaˬ ma te leh, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ k'oˆ ve chaw miˬguiˬ hk'oˆ paw la chaw kaˬ lo paw la chaw kaˬ lo ceh peu-eˬ tuˬ ve chaw maˇ heˆ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'o, oˇ htaˇ nawˬ ve awˬ to jeꞈ hk'aw lo g'a k'awꞈ k'oꞈ-e leh nawˬ ve co ha G'uiˬsha geh g'a k'oꞈ-e tuˬ yoˬ k'oˆ a ve law. Chaw ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha geh g'a k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ ve cawˬ a ve pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi leh maˇ te taˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, hk'aˬ maˇ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve hkawꞈ chi hk'awꞈ, suhˍ chi hk'awꞈ, hiˉ chi hk'awꞈ, chehˇ sha puiˉ k'o k'awˇ chi hk'awꞈ, teˇ ha hk'awꞈ k'oˆ a loˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui suh mvuhˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ oˇ paˇ lo g'a chehˇ tuˬ ve G'uiˬsha hpawˇ lo chaw coˇ coˇ taiˍ taiˍ mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ca yehˇ maˇ peuˬ htaˇ gaˬ, hpu shi mawˇ jeˬ hk'a biˇ shaw hpoˆ taˍ leh, suh mvuhˇmiˬ oˇ paˇ lo ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ yuˬ k'ai g'a ve k'o, shaˍ hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ moˬ naˆ awˬ hk'aw lo geh leh, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ nyi leh hk'anˇ ve hk'e le ngaˬ hui k'ai tuˬ ve yoˬ. Chaw suh mvuhˇmiˬ oˇ paˇ awˬ ngaˬ hui awˬ to chi suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ oˇ paˇ teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ tuˬ ve le. Hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ ve le, hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve le, hk'a gaˬ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw shehˆ maˬ teˇ maˬ, chi miˬguiˬ hpawˇ lo mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ leh G'uiˬsha hpawˇ lo maˇ shaw hpoˆ ve chaw lehˬ chaw luˬ paˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui shaw hpoˆ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha hpawˇ lo ngaˬ hui k'awꞈ feu piˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha hpawˇ lo kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ shaw hpoˆ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, chi miˬguiˬ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ taˇ ca taˇ g'aꞈ tehꞈ maˇ k'oˆ-a mehˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lehˬ ngaˬ hui cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve, ngaˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ cawˇ ve yoˬ. Paw sha ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ. Paw sha ve htaꞈ ceh tiˉ mawˬ leh, chi ve htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ mawˬ ve htaꞈ ceh tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ lehˬ, hk'aˬ ma paw sha kaꞈ hk'a biˇ paw sha hpehꞈ-a. G'aw maˇ peuˬ htaˇ kaꞈ paw sha tuˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ hk'e te g'a laˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ paw sha jaˇ ve Bill Gates hk'e ve teˇ hpaˍ, Warren Buffett k'oˆ ve sha hteˇ lonˉ hk'e teˇ hpaˍ, Mark Zuckerberg k'oˆ ve Facebook te ve chaw chi teˇ hpaˍ paw sha jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ma paw sha kaꞈ chi ma yawˇ hui tanˇ g'a ve law. Liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ ve g'aw nyi ve, Yawˇ hui 100 pa sehˆ cawˬ k'o, 80 pa sehˆ hk'a gaˬ tanˇ ve ceˇ. 80 pun hk'a gaˬ tanˇ ve ceˇ. 10 pun k'o, 10 pun k'o hiˉ pun hk'a gaˬ tanˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e ceh ceh nawˬ hui tanˇ g'a ve le tehꞈ k'oˆ htaˇ, chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, chaw chi teˇ hpaˍ geh g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, chaw yaˇ awˬ pon ngaˬ hui k'awꞈ yehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ awˬ pon ngaˬ hui k'awꞈ tanˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, henˇ yuˬ tuˬ tawˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍpenˍ ve Kaˇlaˇ hpu, Saˍpenˍ chaw teˇ hpaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve le. Laˇ hoꞈ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve, chaw suh hku aꞈ hteˆ ve hpa awˬ hk'aw lo tehˉ poꞈ k'uˉ maˇ cawˬ, kuiˬ k'ai tuˬ ve tehˉ poꞈ k'uˉ maˇ cawˬ, hpa hpu awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve chi, ngaˬ hui suh laˇ k'o, ngaˬ hui ca g'a ve mawˇ jeˬ chi oˇ paˉ teˇ caꞈ naꞈ hk'a gaˬ yuˬ k'ai maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui chi hk'a dehꞈ ca hk'a dehꞈ g'aꞈ g'a laˇ k'o, hk'a dehꞈ taˆ hk'a dehꞈ luˬ. Ngaˬ hui ca g'aꞈ g'a g'a ve teˇ hpaˍ yuˬ leh hk'a dehꞈ taˆ hk'a dehꞈ luˬ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ mehˆ ve mehˍ ve mehˆ oˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hpawˇ lo shaw hpoˆ taˍ ve yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Paw sha ve chaw luˬ paˍ chi lehˬ, chi miˬguiˬ aꞈ poˍ k'o awˬ leuˉ maˇ nyi mawˬ ve pa taw yawˇ htaꞈ chaw luˬ paˍ tehꞈ g'a k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui paw sha ve chaw teˇ hpaˍ paw sha ve chaw luˬ paˍ taˇ hpehꞈ piˇ. Chi teˇ caꞈ naꞈ ceh maˇ heˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ nyi mawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve chaw hpehꞈ piˇ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ceh tiˉ nyi mawˬ leh dawˇ nyi g'a ve htawˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui kanˉ te ve, ngaˬ hui nyi ma taˍ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi choˬ kaˬ lo teˇ pawˆ ceh tiˉ peu eˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Oˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ hk'a gaˬ g'a yuˬ k'ai tuˬ ve pa taw, oˇ ve hk'a gaˬ nyi mawˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Ca g'a g'aꞈ g'a ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ hk'a dehꞈ caˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ ca g'a g'a ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha bon hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon hk'a dehꞈ tanˇ piˇ, hk'a dehꞈ ga piˇ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ ve kanˉ hk'a dehꞈ te. Chi teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ chaw pehˬ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a piˇ. Chaw hpehꞈ ve nyi hk'aˇ suh piˇ chi teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha geh lo awˬ bon hk'a biˇ g'a ve G'uiˬsha hpawˇ lo shaw hpoˆ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ g'uiˬ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ yanˇ te leh zuhꞈ nawˇ la peuˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ zuhꞈ nawˇ la peuˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ gu chehˇ peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ bon hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, ngaˬ hui dawˇ nyi ve te ve teˇ hpaˍ meh, ngaˬ hui chi miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ htaˇ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ nyi leh te ve law. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hui k'ai tuˬ htaꞈ maˇ dawˇ nyi k'o, paw sha ve chaw luˬ paˍ teˇ g'aˇ hk'a le, ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve awˬ to miˬguiˬ jeꞈ hk'aw lo loꞈ-e k'o, ngaˬ hui ca g'a taˍ ve mawˇ jeˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ suh paˇ laˬ maˇ g'a law. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ca g'a taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ k'a caˇ ve yehˇ ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon hk'a leh tanˇ ve luˬ ve shu htaꞈ ga piˇ te piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve k'o, chi teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ shu taˍ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve hk'e le, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo htawˇ hk'a dehꞈ shaw hpoˆ taˍ peuˬ ve hk'e hpehꞈ ve pa taw, chi teˇ caꞈ naꞈ a shaꞈ g'a teꞈ ve hk'aˬ maw g'a teꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ co co taiˍ taiˍ g'a teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ bon tiˉ hpehꞈ la tuˬ ve yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ htaꞈ G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ htaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi pa taw lawˇ hpaꞈ uiˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ tcuh laˇ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ ceh nyi mawˬ ve kaꞈ taˇ cawˬ tcuh laˇ. Chi miˬguiˬ htaꞈ ceh tiˉ nyi mawˬ ve kaꞈ taˇ cawˬ tcuh laˇ. Chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nyi mawˬ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hui nyi mawˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hpawˇ lo hk'a biˇ shaw hpoˆ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ la tcuh laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve, Covid a naˬ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw naˬ chaw gawˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo, na la tcuh laˇ sheˍ, chehˇ sha la tcuh laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. A puˍ a pi teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, nyi hk'aˇ suh ve teˇ chi hpaˍ hk'a biˇ piˇ laˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh na g'a daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh ka tiꞈ yeˬ leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ nyi ma awˬ g'euˆ cawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ htaˇ, bon kanˉ te ve, a suˉ yaꞈ kanˉ te ve, bawˇ liˇ shaꞈ kanˉ te ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caꞈ hu caˇ ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, taˇ kanˍ te ve, toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve htaꞈ tanˬ leh, teˇ nyi pon teˇ nyi g'aˇ ga caˇ ve kanˉ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui lehˬ chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw ceh tiˉ maˇ heˆ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hui nyi mawˬ leh kanˉ te puiˉ ve, a shaꞈ teꞈ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ha k'aˉ leh ponˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ maˇ g'a yaw yaꞈ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh naꞈ la piˇ-oˬ mehˍ.